Nos tin cu bisa cu e bon noticianan ta sigui bin y mi ta kere ora bo wak e maneho di gabinete Wever Croes dos, anto bo ta wak cu nan ta trahando no solamente riba e finansa, economia y diferente otro areanan, pero esaki ta un ekipo cu di berdad berdad ta traha y ta trata di mehora tur aspecto, tanto nacional como internacional, di nos pais. Unda cu recientemente The Telegraph di Inglatera a skirbi un articulo y a saca tambe un tabel di tur e paisnan den Caribe y a anuncia cu Aruba ta e pais di mas sigur den henter Caribe. Esaki ta algo sigur sigur di aplaudi, ta algo cu sigur tambe ta beneficia nos enormemente cu nos turismo, sigur ora nos wak esaki sali na Inglatera, cu nos recientemente British Airways ta bulando pa Aruba, ta treciendo mas turista di Europa, pero tambe di Inglatera, pa nos pais. Esaki naturalmente tin di haci tambe cu e bon vision di minister Rocco Tjon, cu ta minister di Husticia, y cu a implementa tres factor hopi importante pa asegura cu e seguridad di turista aki wordo asegura. E prome ta e Tourism Security Patrol, cu ta consisti di 5 profesional cu background di seguridad profesional of tambe di KPA, cu ta controla, cu ta haciendo e trabou pa nos turistanan ta mas safe aki na Aruba. Tambe e proteccion di nos fronteranan, a inverti naturalmente den helicopter, e diferente radarnan y diferente otro controlnan na nos fronteranan pa cada dia mas nos fronteranan ta mas safe.